Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, tơlơi yăl dliê ră anai ƀing phung roh, laih dơ̆ng dăng tơ ñu pô. Pơsun ngăn dăng tơ ñu hăng tơlơi anih mă bruă, laih dơ̆ng ƀơ̆ng prăk lu mơnuih ană ƀôn sang ur krao čŏk hia yua kơ tơlơi prăk lui amăng anih ñu yap ngân hàng Agribank. Ngân hàng, ñu yua pơ ngân hàng pơ anih lŏn čar Việt Nam, Sài Gòn, ƀôdah Đà Nẵng, lu ngân hàng kŏn arăng rŭng pơmă kơ tơlơi ñu kơnuk kơna djă bruă ñu sun ngăn anai. ACB, ngân hàng ACB anŭn tức là abih bang toàn thế giới, pơmŭt tui anŭn uy tín nhất yơh, samơ̆ hiư̆m pă ră anai hiư̆m pă, tui ñu sun ngăn lĕ ƀơ̆ng hĭ, ƀu hmâo brơi prăk kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn ñu mă amăng tơpul tơ ñu anai, brơi anih pô phat kơđi công chúng dăng tơ ñu, brơi kơsem dlăng pô tŭng ta, biă mă bruă lĕ sun ngăn anai. Anŭn mơi brơi ih dlăng kơ tơlơi rŭng răng tơƀuah ta tơ ñu ƀiă kơ tơlơi pô sun ngăn. Anŭn anai pô anai anai ñu ih ƀuh tŭng ta ñu ih thâo krăn. Ñu hmâo mơ̆ mơnuih ană ƀôn sang hmâo ôh, jing ƀing tơ ñu anai lĕ. Jing hăng tơlơi djă bruă amăng kơnuk kơna, dai kơ công chức nhà nước sel đôč. Laih dơ̆ng công ty Việt Á kar kaĭ mơ̆n. Ăt dŏ công chức nhà nước mơ̆n, tui sun ngăn. Anŭn ñu mă anai ñu sun ngăn lĕ hmâo ƀiă ôh, amăng tỷ, tỷ tăm yơh, ñu sun ngăn ană ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai ană ƀôn sang ih pô djai yua. Anŭn mơi brơi ih sem dlăng tơlơi video biă met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing. An, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, sẽ ra tòa ngay sau Tết Nguyên đán cùng với 85 bị cáo khác trong vụ án kinh tế lớn nhất lịch sử Việt Nam liên quan đến rút ruột ngân hàng SCB, theo thông báo từ Tòa án Thành phố Hồ Chí Minh được báo chí trong nước dẫn lại. Bà Lan, can phạm chính trong vụ án, bị Viện Kiểm sát truy tố về ba tội danh là Ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai lĕ yua SCB anai lĕ ngân hàng SCB ñu rút prăk anai lĕ ƀuh lu mơta kơ̆t bruă ñu ngă. Anŭn tui arăng chẩn đoán, laih dơ̆ng arăng laĭ kơ abih bang bruă tơ ñu rút prăk anai lĕ ñu đầu tư kơ ană dăm, ană dra, ană čô ñu tui đuaĭ abih čar ñu. Anŭn tơdah lĕ čar Việt Nam tự do hòa bình, laih dơ̆ng phát triển kinh tế anai tơ yua hơget ƀu xây dựng ôh lŏn čar kơ Việt Nam. Yua hơget ñu mă prăk, sun ngăn prăk anai yơh, brơi ană dăm ană dra ñu čô čĕ ñu đuaĭ abih čar ñu. Ñu thâo lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo hlâo dơ̆ng hmâo tồn tại ôh. Anŭn kiăng đuaĭ pơtlôn tơdơ̆ng Ba Lan, kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi sun ngăn mơ̆n. Anŭn mơi brơi ih sem dlăng hmư̆ kơ tơlơi anai. Đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và tham ô tài sản, với khung hình phạt lên đến tử hình. Bà đã bị bắt hồi tháng 10 năm 2022 và bị tạm giam để điều tra từ đó đến nay. Ngoài ra, nữ chủ tịch này còn bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến Anŭn ih ƀuh yơh, chiếm đoạt, lừa đảo tài sản của người dân, công chức nhà nước, kar kaĭ mơ̆n. Anŭn tơlơi ƀing chủ tịch tăm yơh, ƀing prŏng prŏng ta djă bruă anai hiư̆m pă lĕ. Tơlơi Yuan ta ƀuh ră anai lĕ Yuan ƀu hmâo tiếc ôh, lăm sa čô ñu djai, hmâo 10 čô, sang anŏ ñu hmâo quyền lợi, ñu bơngăt ôh, ñu ƀuh mơ̆ hy sinh yơh. Yua dah ñu thâo, ñu hơdip hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơčăng jai ñu hmâo chức hmâo quyền anai ñu kơ ƀơ̆ng yơh. Truh ñu về hưu hiư̆m pă, mơ̆ng ñu về hưu anŭn lĕ, ñu pơdrŏng laih. Yua anŭn bất cứ mơnuih hlơi đối với ở với chung người dân Việt Nam, laih dơ̆ng có công chức nhà nước, Đảng Cộng sản Việt Nam tạo ra, laih dơ̆ng ñu brơi quyền lợi kơ ñu pô, ñu ƀu hmâo xây dựng lŏn ala ôh. Anŭn tui tlung tum klum ta kơsem dlăng, pô djă bruă anet, mơ̆ng anet, mă mơ̆ng xã ñu ƀơ̆ng pơ xã mơ̆n. Dŏ pơ huyện ñu ƀơ̆ng pơ huyện mơ̆n, dŏ pơ tỉnh ñu ƀơ̆ng prăk pơ tỉnh mơ̆n, dŏ trung ương ñu ƀơ̆ng prăk trung ương mơ̆n, dŏ ană ƀôn sang ñu ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ? Yua Đảng Cộng sản chỉ duy nhất chỉ một đảng, ƀu hmâo pô hlơi trách móc ñu ôh. Tơdah ih lĕ ñu sun ngăn ñu mă krư̆ ih. Ih ƀuh yơh. Ƀu hmâo pô hlơi dưi kăn tơ ih nao pơ tỉnh ñu mơ̆n, ih nao pơ xã ñu mơ̆n, nao pơ huyện ñu, abih bang ih tơngă hră tŏ kâo tơ ñu, anai sa đôč. Ih ƀu dưi ngă kơ ñu. Anŭn ñu thâo ñu dŏ Đảng Cộng sản Việt Nam, tŭm ană ƀôn sang ră anai, tŭm công chức nhà nước ră anai, ƀu djơ̆ ñu ƀu ƀuh Đảng, ñu thâo Đảng, samơ̆ ñu ƀă ñu lợi dụng dăng tơ ñu, lừa nhau kiếm sống đối với Đảng Cộng sản Việt Nam trong nội bộ tơ ñu pô. Anŭn tơdah ta dlăng mơ̆ng ta ƀuh tơlơi hơdip ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam thâo lăng dân anai, thâo quan đoàn kết anai, thâo nắm chắc tình hình anai. Anŭn ñu lĕ samơ̆ ƀu hmâo. Chỉ có miệng nói đôč, ih thâo lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ có biết lừa dân, mị dân, chiếm đoạt tài sản, laih dơ̆ng hại trong nội bộ của Đảng, laih dơ̆ng chiếm đoạt, cướp bóc ban ngày. Anŭn yơh. Ñu ngă tui anŭn kah ñu dưi kơ ană čô, ană dăm, ană dra, ană biă, kơnung djuai, čô čĕ ñu dưi đuaĭ abih čar rơngiao. Ñu Đảng Cộng sản Việt Nam či kơ ñu hơdip kơnơ̆ng anai lừa đuč. Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ñu hơdip kơnơ̆ng lợi dụng. Người với người, đảng với đảng, dân với dân. Ƀu yơh, lợi dụng đuč. Ƀu hmâo, ñu ƀu hmâo đào tạo kơ tơlơi. Ñu ƀu hmâo đào tạo kơ tơlơi kiăng phát triển kinh tế, lĕ phát triển hàng hóa, phát triển người dân ôh. Tui hăng ñu hiăp. Dân giàu nước mạnh, xã hội văn minh công bằng. Ih ƀuh. Hmâo ƀu công bằng, hmâo văn minh. Hmâo mơ̆ người dân phát triển, ƀu hmâo ôh. Chỉ có công chức nhà nước đuč yơh phát triển. Leh dơ̆ng văn minh kăn hmâo lĕ mơ̆. Kơ pôl anai pơčŭt pôl adih, pôl adih kơ kơtang tơ̆ng ƀu kơđang tranh giành, chiếm đoạt tài sản, tranh giành cướp bóc, tranh giành xâm hại. Ƀuh yơh. Anŭn anai Đảng Cộng sản anai. Anŭn mơi brơi sem lăng kơ ƀiă, anai dơ̆ng. Việc phát hành trái phiếu rác nhằm chiếm đoạt trên 1 tỷ đô la của hàng chục ngàn nạn nhân trên khắp cả nước. Tuy nhiên, vụ án này đã được tách ra để điều tra và sẽ được xét xử riêng. Chánh tòa hình sự thuộc Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, thẩm phán Phạm Lương Toản đã được chỉ định làm quan tòa xét xử vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm này. Hiện tòa đang gấp rút chuẩn bị nhân sự và an ninh cho phiên tòa, trang mạng VN Express dẫn lời ông Phạm Ngọc Duy, chánh văn phòng tòa án cho biết. Tòa án này cũng Yua anŭn tơlơi tòa án dăng tơ ñu kar kaĭ mơ̆ ih ƀuh laih, tòa án Việt Nam. Kơ viện kiểm sát, kơ tòa án abih bang tơ ñu, kể cả người cai ngục. Ih hmâo prăk, ih dưi laih. Tăp năng ñu nao tử hình, leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn hĭ ñu trŭn hĭ tù chung thân. Kiăng chung thân găt ñu trŭn hĭ jing tù có án, ih ƀuh yơh. Yua anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ có bao che qua đi qua lại vì đồng tiền hết. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ră anai kơ ană ƀôn sang hơnai ƀu hmâo phát triển lŏn ala, ih ƀuh mơ̆. Pơtao ñu sĭ, pơtao ñu sĭ, abih bang dram ñu dưi sĭ sel đôč, samơ̆ tơlơi hơdip anai hiư̆m pă lĕ, ñu ƀu hmâo vững chắc ôh niềm tin, ƀu hmâo vững chắc ôh tơlơi mạng cuộc sống của người dân, leh dơ̆ng kơ người trụ cột kơ ñu pô. Anŭn hơnai cuộc sống ñu lĕ hiện tại ñu lĕ sống ngày nào vui ngày đấy ñu lĕ ƀuh yơh. Leh dơ̆ng miễn là Nguyễn Phú Trọng là làm thì làm ăn cái đã. Chính thức miệng ông Nguyễn Phú Trọng pơhiăp brơi kơ ană quốc hội ñu thâo. Mă đa mă ih kơ ƀơ̆ng ƀơi kah hlâo ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai. Găl mơ̆, ta hmư̆. Yua anŭn mĕt wa ih ƀôn sang ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀu hmâo phát triển ôh kơ tơlơi tương lai kơ ñu pơanăp chỉ kơ sui sụp đôč. Rơnŭk ông Hồ Chí Minh dih ñu hmâo quản lý dân, quan tâm dân, thương dân, tơlơi một phần nào đó thôi. Nhưng hiện tại bây giờ Đảng Cộng sản Việt Nam rối loạn, bệnh thần kinh leh, chỉ có biết ăn không biết làm. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, lŏm ta ană ƀôn sang hơnai hoang mang, lo lắng kơ tơlơi cuộc sống hiện tại, kơ tơlơi bruă mă, kơ tơlơi sut ngăn. Anŭn ñu lĕ yua lĕ Yuan ñu lĕ mơ̆n, có tài nhưng mà không có đức cũng như không, có đức không có tài cũng như không. Đức với tài ñu phải đi đôi, anŭn kah ñu dưi phát triển về xã hội, leh văn minh, công bằng, người dân. Anŭn tơlơi tŭm klŭm ră anai kơ tŭ yua ta ƀuh, tơlơi tŭ yua ră anai kơ ană ƀôn sang ră anai lĕ kơnơ̆ng ñu rai kơ ñu pô yơh, ƀing Yuan anai. Ih ƀuh mơ̆, ană ñu pô, kian ñu pô, ñu sĭ mơ̆, amĭ ñu pô, ñu pơdjai mơ̆ Đảng Cộng sản anai. Ñu ƀu thâo kơ duy nhất chỉ có một đảng, ƀu hmâo pô hlơi kiện cáo tơ ñu ôh. Yua anŭn ană biă ñu pô, plơi pla ñu pô, lu đuaĭ čar rơngiao dih. Ih ƀuh, đuaĭ čar rơngiao leh, phản bác lĕ đảng, phản bác lĕ nhà nước, yua hơget đảng với nhà nước ƀu hmâo phát triển ôh, ƀu thâo čang ôh. Yuan mơ̆ wa. Anŭn ta sem lăng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu či tlưh. Ƀơi anăp anai mơ̆ng thŭn anai ta sem lăng hiư̆m pă anai ñu tlưh. Hiư̆m pă kơ ñu sut ngăn, pơ ƀing sut ngăn ñu pơdjai mơ̆. Pơ ñu pơdjai dah plih đảng hiư̆m pă tơm djă công chức nhà nước hơnai hiư̆m pă. Arăng mĭn lĕ mơ̆ ñu, ană ƀôn sang mĭn mơ̆ ñu, ană ƀôn sang či mă krư̆ pơčih čang tơ ñu anŭn. Tui hăng mơ̆ng truyền thông arăng mơ̆ng truyền báo hlâo leh, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam độc quyền độc tài. Nguyễn Phú Trọng ñu tŏng či nao djai yơh. Leh tơ Nguyễn Xuân Phúc, ông Tô Lâm, lu Phạm Minh Chính, Võ Văn Thưởng, abih bang tơ ñu anŭn hlâo tơ sa tŭ phat kơđi, leh tơ ană ƀôn sang ñu krư̆ tơ ñu. Anŭn ta sem lăng yang tơ mơ̆ng anai anăp tơ. Anŭn kâo brơi ih sem lăng ƀiă mơnit anai hlâo pơčih. Bơni biă mă. Mở phòng riêng được bảo vệ cẩn mật làm nơi chứa tài liệu của vụ án, mà theo lời ông Duy nói với báo chí có gần 2.500 tập. đóng trong 104 thùng với khối lượng nặng 6 tấn, cùng khoảng 1 triệu bút lục. Ông Duy cho hay căn phòng này được lắp đặt camera giám sát cùng hệ thống phòng cháy chữa cháy để đảm bảo an toàn. Theo cáo Anŭn kâo pơčeh tơm anŭn, kơ tơlơi yơh lĕ ih ƀuh laih, kơ tơlơi hlă hră mơar, tơlơi arăng lên tiếng, lu mơta tơlơi soh sat ñu anŭn 6 tấn ƀơi. Kơ tơlơi hră mơar anai anŭn, tơdŭm công chức nhà nước sun ngăn, mơ̆ng anai pơ anăp ñu sĭ ră ƀai pih kơ toàn thế giới anai thâo. Kơ tơlơi ông Duy truy cập anai. Ngân hàng SCB anai lĕ, hăng tơlơi sun ngăn mơ̆ng anŭn mơ̆n pih păng anŭn hai, kơ tơlơi hơdip tơ ñu. Ră anai, ñu thâo, dah thâo ngân hàng anai lĕ, trụ sở laih dơ̆ng mơdăp kơ tơlơi hră mơar anai anŭn ñu tañ tăm yơh. Samơ̆ ră anai ka ƀu thâo, ñu iâu thông tin mật. Anŭn ta sem lăng bơni pih păng mĕt wa ñu ƀôn sang ta lăng tương lai Đảng Cộng sản Việt Nam kơ pơ anăp hiư̆m pă ñu jing. Bơni pih păng.